Hubac s'appelle toujours Hubac. Aussi Loulou, Babac, Bouboule et autres petits noms enveloppants. Tôt ou tard, les gros chiens finissent par être affublés des patronymes élevés de la rotondité. Quand je l'appelle Hubac, ce n'est pas toujours bon signe. Je dois prendre garde à ce que son vrai nom ne soit pas réservé au rabrouement. Je le photographie sous toutes les coutures. Je me demande souvent à quoi bon. Jamais l'aplat d'une photo n'égalera les envolées du réel, mais quoi d'autre que ces bouts de papier satinés pour un jour en attiser le souvenir. Et j'écris sur lui. Un peu tous les jours, puis aux grandes rencontres. Juste ce qu'il faut. Ne pas le faire, ce ne serait que vivre, et trop de lignes, oublier de s'y consacrer. Depuis son arrivée, nous fêtons son anniversaire tous les 4 du mois. Avoir un chien resserre le temps et en bouleverse les pulsations. C'est à la fois plaisant, en ce que l'on ne néglige rien, mais terrorisant, car c'est bien l'inextensibilité de tout cela qui vous intime d'en éprouver chaque minute. Aujourd'hui, nous sommes le 4 juin, il a 8 mois, je n'ai pas manqué de lui souhaiter. Puisqu'il se dit que le chien vieillit 7 fois plus vite et que je célèbre 12 fois trop souvent son anniversaire, je n'ai qu'à moitié faux. Hubac s'émerveille de tout, d'une chenille, du vent dans les arbres, de ce qu'on ne voit plus. Il ne laisse rien passer de ce qui pourrait lui animer la vie. Sa faculté à s'émerveiller est un antidote au désenchantement. Elle n'exige aucun strass. C'est assez vital, en somme. Tous les grognons devraient passer 1 heure avec un chien. Il joue du matin au soir, avec tout et n'importe quoi. Un lézard, un bouchon, un être imaginaire. Quelle histoire se raconte-t-il ? Il est le plus grand partisan du ludisme que je connaisse. Dans les ambiances les plus sinistres, il trouve toujours matière à s'égayer. Je l'ai déjà vu inquiet, jamais morose. Dans les milieux les plus guindés, il se roule, fonce et franchit. Un chien s'en fiche des étiquettes et aura toujours mieux à faire que semblant. Ses digressions sont jouissives et entraînantes. Je m'essaie du mieux possible à sa liberté. C'est très bon pour le cœur d'avoir autour de soi un être aussi ouvert au n'importe quoi que vous ne l'étonnerez jamais à vous y risquer. D'ailleurs, je n'ai toujours pas compris cette sentence classique des couples aux enfants jolis et à la pelouse bien tondue. Ne manque plus qu'un chien, récite-t-il comme si sa présence était l'ultime accessoire d'une vie ordonnée. Car en vérité, c'est bien l'inverse. Sa venue dérange tout.